Ok I need yogurt Oh è a Harry Kane Stanno andando veramente a Harry Kane ragazzi Perché? La partner Riot mi ignora bro I'm so tired of this I am so tired of this Ma ha messo in genius hunter E non ultimate hunter GG Perché si fa Harry? Prende più stack di passiva Ah è un bug GG Buonasera Nico That's the spot Let me help you think for yourself Return to your master Like the lapdog you are Somebody's kitchen And I'm signing up Just leave A partire da quel giorno Bella Nico Grazie per te Non dici bro Sfrugnatore 3000 Il signore della guerra Fucking crazy Akali Dalla volontà di ferro Ok Comfort breeds weakness A fitting prize And they even push bro Splittano la mappa e pushano Oh my god Il bingo Non lo sobra Non lo sobra I don't think that's the issue Yeah Vamo O N O N C'ho un Nautilus nella mia giungla Come ne guess he just dies Beta qui? Beta qui? Pro Tamkench is a fucking beast Tamkench is a fucking beast Ho giocato a Tamkench off stream oggi sapete Proprio oggi stamattina Ho avuto un tempo per un game Ho fatto tipo 15-0 Off stream è più facile quando hai voglia di giocare Il problema è when you don't E lì diventa duro tar Lì diventa duro tar Perché non c'è l'elo? Perché è meglio non vederlo My bot side is completely gone I think I should never come bot Eh sì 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 Ok ok, vamo we keep farming, we keep doing what we have to do and my eclipsi, I think eh no bro non vedo che è in ah no, è bot, jesus, ho trollato ma è bad then maybe we could kill him bro, ma non stai andando in? il cristo santissimo jesus christ dove eri stamattina? mi dispiace soro, non lo farò mai più I'm sorry salve ciao the scent of prey slow down run now let's see what's on that scroll janna il sylas che non è venuto, ha fatto la combo sui minions, mi ha fatto un po' arrabbiare però this should be good, a parte che lui prende la la form mi ha fatto un po' arrabbiare questo, questo sylas eh ma proprio grrr proprio grrr però va bene jesus christ, vampire hunter vampire hunter non ho mai visto bro, cos'è sta roba allora andiamo yomus yomus o eclipsi raga, solo che cos'è più arrapante tra i due tornate a casa, vedete una tipa vestita da yomu o eclipsi? quale vi fate prima? ok bro i can't play bot, i can't play mid, vanno sempre insieme, janna e stag ah this play in green well però no vediamo, let's see what we can do hai solito queste cose, wtf e' gi amore ti travesti dai yomus drake, drake vamos vamos no guys, please help me non recalate entrambe comunque se i can't vai yomus, pure io vado yomus come mi hai chiamato? come mi hai chiamato? scusami ai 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 ai, close quella, quella, la flesch ezukene Abbiamo Yomus Dai dai Devo fare l'ultimate Hunter comunque Oh Can I kill that motherfucker? I will definitely look to kill him I will leave this like that Andiamo Da Serilda o da LDR? Eh io ho un debole per la Serilda eh Io ho un debole per il Serilda Plague is about to go off E quindi E quindi Oh ma che vuole sto Tumcatch? Ma te ne vai? Oh ma questi ci continuano a rompere il cazzo Oh cinque persone qua Oh State tranquilli Devastante bro What the fuck do you want? Lasciatemi stare oh Gli Avengers Perché ho preso due Blading's I fucking Avengers Il nome di questo è Prowlers Poi LDR Topside è bella che è gone Stanno camminando in cinque topside Stanno camminando in cinque topside Tutto il game Devo camperare bozza ed ora Sì Tu dai no Guardali in 5 si muovono Succhiatemi le palle Come se fossero un cazzo di ciuccio Fritz No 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 trolling No trolling forbidden Ok Comunque l'asprino poi Proprio come un ciuccio Fritz A true hunter never rests Run Run Succhiatemi le doi I'm soprofits Numa Succhiatemi E한테 Succhiatemi Ito Succhiatemi The saint of prey ok, ottimo ok ho tanto gold ho tanto gold andiamo andiamo, andiamo va bene edo, va bene, si, si, si facciamo uno scambio ok catch the trail la visione del guerriero oh my god la visione del guerriero B2 sento l'odore sento l'odore sento l'odore sento l'odore del cane sono schizofrenico era tutto un joke ha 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 che testa song sburo song sburo song stellina ti sei messo sulla mia felpa che brava oh my god carve off a souvenir I'm just dead Si è salvato con un cazzo I'm just dead Chi l'ha preso? Rides Wow No Caspita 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 abbiamo sbagliato Caspita abbiamo sbagliato Dobbiamo fare per attenzione Ok sono pronto Ma perché tutte queste canzoni C'hanno sempre lo sfondo di qualche anime girl Sei minuta Voglio i coltelli di questo Rengar Irl Sono troppo belli A partire da quel giorno Il clan Cantaguerra Si radunò sotto i vessilli Sfrugnatore 3000 Il signore della guerra Ma io non avevo la Yomu ragazzi Ma io non avevo la Yomu Ma io non avevo la Yomu Oh garas Ma veramente ho l'eclipse dall'inizio Eh si Il Tam Sono stato molto molto sfortunato Si Sono stato molto molto sfortunato Non sono riuscito manca a chargiarmi la W Rengar può andarsene dalla pancia di Di Tamkench Con la W Ma non sono riuscito a chargiarla in tempo Peccato Veramente Veramente ho preso cosa Anche perché è imbeccato Dicendo abbiamo Yomu chiusa Ma io Io volevo la Yomu Ero convinto anche di avere Yomu Anche perché Prima di insicure qualcuno La cliccavo per andare veloce Non me ne rendevo conto Che non ce l'avevo Sto proprio fregato raga What the fuck Sto proprio fregato Convinto Il Challenger è bello che è lontano Se continua così Vabbè Vuolo fare Altro io fa La sborra di bere devo secchiare Deido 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 Aioio coccodrino Che animale è Il leone Bella Ranciu Grazie mille per il sub Guarda come ti trovo tutto il game Per prendere sto red buff Ah l'ho solo missato Guarda come ti trovo E sbaglio a tirare la mossa Tiro sempre la W E non la E Caspita E lì non posso fare più niente Minchia che schiaffo Che l'ho tirato Da Piolatore Veloce Vai Vladimir Bravo Ragazzi Quando gioco jungle Vinciamo Incredibile I am everywhere E io sono Reingard Reingard dalla casata di Non lo dirò Ottimo E oggi Oggi Finalmente Again Dopo 5 ore investite su League of Legends Abbiamo guadagnato Abbiamo guadagnato Fammi fare Due conti Due conti Due conti Due conti Due conti Dopo Due conti Due conti Due conti OULD Via Grazie a tutti.